Mae yna rhywbeth arbennig iawn am fama. Ti'n teimlo fel bod chdi'n mhen draw'r ddaear rwsyd. So dydy o'n le ysbrydol I chdi? Yndi. A pa bynnag amser o'r dydd, pa bynnag amser o ffrâm a feddwl. Mae rywsut mae o'n golchi unrhyw fath o negyddiaeth allan o'n nghorff i'n dod I fama a dwi'n eistedd yma mewn syndod. Mae rhywun yn agos at ogoniant a dwi'n meddwl fedrai grynhoi o gyda mwy o urddas na'r gair gogoniant. Ia. Dwi eisiau ti ystyried y cyfansoddiad. Rwan, be da ni'n weld yn y cyfansoddiad ydy 3 gofod. Y gorwel ar y tu ôl i'r goleudy, a wedyn y gofod canolig lle mae'r goleudy a'r graig. Gofod sy'n agosau ti, y foreground, ydy y gofod nesaf ti'n weld. So y disgyblaeth o linadu o'r byw ydy'r disgyblaeth o sbio lawr ar yr un lle ar y clogwyn, sbio ar dy bapur, sbio ar y nôl I fyny, nôl lawr, nôl I fyny, nôl lawr, a canolbwyntio, a jyst dilyn y linell yna yn syml iawn reit ar draws y papur. Na fo. Dyna ti gyfansoddiad cychwynnol, a mi fedri di addasu hwnna, ond efo'r llinella sy ar dudalen, mae o'n hollol yn gwneud synwyr. Ti'n gwybod be? Dwi wir di mwynhau hynna. Ti'n athro ardderchog achos ti'n glir, ti'n esbonio'n syml I fi ac yn gefnogol. Ti di wneud yn ardderchog chwarae teg, achos dydy hyn ddim yn gweithgaredd syml. Na. Ella fyddi di'n prynu darn o'n ngwaith I mewn blynyddoedd. Gawn ni swap. Dwi'n hapus iawn efo hynna.